tardes, queridos amigos. ¿Qué tal que se encuentran? Espero que bien. Y vamos con un poemita de Nelly H. que dice así: a veces desentierro mi niñez, hago memorias, vuelvo al pueblo de mi infancia. Diviso recuerdos vagos, inciertos recuerdos, lejanas historias. Estoy donde ya nada entiendo, sueños que pierdo. No hay tierra más bella que la tierra de la infancia, pero nada queda de mi pueblo de aquel tiempo. ¿Por dónde van los recuerdos de sus suaves fragancias? ¿En qué olvidado ayer viven mis pensamientos? Frente a mí, la casa grande, la que era mi hogar, la casa era blanca. ¿Dónde están las galerías y el altillo donde supe la lejanía espiar? Y el árbol de los juegos, añejas alegrías. El pueblo de mi infancia, casa vaga del ayer, ¿dónde está la glorieta de los días venturosos? ¿Dónde están las cosas testigos de mi niñez? ¿Volver para qué? ¿Para qué designios misteriosos? Buscar retazos de la casa, de la casta vida de otro tiempo, quizás de otro pueblo perdido en el cerro azul. Ay, viejos aromas acarreados por nuevos vientos, aromas indemnes llegan como un haz de luz. Viejos aromas de pueblo de mi corazón, viejas calles de tierra con olor a leyenda. ¿Dónde están los sonidos del ancestral odión? ¿Dónde está toda la gente pudenda? El pueblo de mi infancia solo es vieja historia. El pueblo de mi infancia solo existe en mi memoria. Así concluyó, amigos. ¿Y quién no se pueda sentir identificado con esto? ¿Quién ha vivido en un pueblo y lo extraña? Y sí, sus olores, sus ruidos, sus días soleados o lluviosos eran diferentes en ese pueblo que todo lo que vino después, ¿verdad? Amigos, los dejo por aquí disfrutando lo que queda de este videíto y nos vemos en el próximo. Sean felices, muchas bendiciones para todos.